A, ah, oni ofte kredas ke la surfaco de la Tero estas tute konata, sed ne, oni regule malkovras novajn insulojn. Ekzemple, en Antarkto, pro la fando de glaĉeroj, oni vidas de tempo al tempo novajn insulojn. Sed tio ne estas la sola kialo de malkovro de novaj insuloj. Bo! Foje, Novaj insuloj aperas pro vulkanismo en oceano. LaFO solidiĝas pro kontakto kun malvarma akvo kaj novaj submaraj montetoj aperas, ĝis kiam ili iras super akvo. Tiel Japanio ofte havas novajn insulojn. En Vikipedio estas bona listo de la insuloj kiuj aperis lastatempe. Co. So, Alia fonto de insuloi estas tertremoi. Exemple, en 2003 aperis insulo en Pakistano, post forta tertremo. Sed post tri jaroi, gi mal aperis en la agvon pro sia propra peso. Ciam gi existis, la agvo circa o la insulo estis bona reproducteio por la fichoi. Do. Do. La lasta sta fonte de insuol qui mi vola semntsi estas la artefàrètail insuol. La play bonai exemple trouvijas en Nederlando, tie insuol nomitai polderoy estas creitai par logi cultivi protecti contra o maro. Set foyè, un kaoki el grandai natu reservèyoy